yoga no solo son las asanas o posturas físicas Yoga nu sunt doar asanele sau sau posturile que están muy famosas en el planeta. care sunt foarte cunoscute pe planetă. En Estados Unidos hay más de 9 millones de personas que practican yoga cada día. În Statele Unite există mai mult de 9 milioane de oameni care practică yoga în fiecare zi. Yo tengo un estudiante en Nueva York, en Manhattan, Am un cursant din New York que tiene un centro de yoga. care are un centru de yoga. Es yoga caliente, así le llaman, hot yoga, ¿no? Hot yoga. Yoga caldă. Sí, esta es una habitación donde hay una temperatura muy alta Aceasta este o încăpere în care temperatura este foarte y ahí hacen yoga. și fac yoga. ¿Y saben cuántas personas entran diario en ese centro de yoga? Știți câte persoane intră zilnic în acel centru de yoga? 400 personas. 400 de persoane. Es impresionante. Este impresionant. Este tipo de yoga Acest tip de yoga y el negocio que hay en torno al yoga en los Estados Unidos. și afacerile care există în jurul yoga, Y entonces, a tal punto astfel că de que tengo muchos amigos y amigas allá am foarte mulți prieteni și prieteni acolo que pueden estar escuchando las clases care pot să asculte aceste y en su asiento están haciendo prácticas de yoga. și pe scaun de în realitate fac exerciții de yoga. Y o por allá se ponen en un rincón Sau se pun undeva y siguen haciendo sus prácticas. Bueno, son habilidades físicas que se desarrolla a través del yoga. sunt abilități fizice care se dezvoltă prin yoga. Pero eso no es el yoga. Dar asta nu înseamnă yoga. El yoga es todo un proceso de autoconocimiento Yoga este în realitate un proces de autocunoaștere que tiene que ver con el retorno a la conciencia care are de-a face cu întoarcerea o de nuestra conciencia sau conștiința con nuestra naturaleza real. cu natura noastră reală. Las prácticas físicas que fortalecen el cuerpo físico Care întăresc corpul fizic, obviamente son maravillosas, son útiles. evident sunt minunate și sunt utile Necesitamos estirarnos, și avem nevoie să ne întindem, necesitamos que el cuerpo físico esté bien. avem nevoie ca corpul fizic să fie bine. Y si están inspirados Și dacă este por las prácticas psicofísicas del yoga, están bien. și dacă sunteți inspirați de practicile psihofizice ale yoga, să fie foarte bine, Pero el yoga físico solo es la parte superficial del yoga. dar yoga fizică este doar partea superficială. El yoga es algo más profundo aún, Yoga este ceva mult mai profund, igual que la palabra religión, la fel ca și cuvântul religie, que es el acto care înseamnă de trabajar de internamente a munca în munci interior para llevar nuestra conciencia pentru a ne duce conștiința a la unidad. la unitate. Entonces es todo un proceso Și atunci este un proces espiritual y psicológico și psihologic que se comprende care se cuando nosotros vivimos una experiencia transpersonal. poate înțelege atunci când noi avem o experiență transpersonală. Necesitamos un punto de referencia Și avem nevoie de un punct de referință de lo espiritual din partea spirituală para hacer un camino espiritual. pentru a putea practici un punct spiritual. No es suficiente la lectura de un libro sagrado, Nu e suficientă citirea unei cărți sacre inclusive una oración. sau chiar a unei rugăciuni. Necesitamos aprender de nosotros Trebuie să învățăm din noi que hay estados interiores că există stări interioare armoniosos, pacíficos, armonioase, dulces, dulci, amorosos, iubitoare extraordinariamente bellos și extraordinar de frumoase, que no visitamos, pe care nu le vizităm, que hemos olvidado. pe care le-am uitat, Pero cuando nosotros experimentamos ese estado, dar atunci când noi experimentăm aceste stări, empieza la segunda fase de nuestro trabajo espiritual. începe deja a doua parte a muncii noastre spirituale, Porque la primera fase está basada en el instinto espiritual. pentru că prima se bazează pe instinctul spiritual. ¿Qué es el instinto espiritual? Ce este instinctul spiritual? Es esa tendencia que nosotros, Este acea tendință pe care por naturaleza, tenemos pe care din natura noastră o avem de ir hacia la felicidad. de a merge spre fericire. Es sabernos que no estamos completos, Este să știm că nu suntem completi, sabernos que estamos fragmentados să ne știm că
sabernos que no hay plenitud, să știm că nu există plenitate, que no hay felicidad plena, că nu există fericire deplină, pero que es posible. dar că este posibilă. Ese instinto nos dice que es posible Acest instinct ne spune ce este posibil, y también nos dice dar ne spune și de que ya lo fuimos, că am fost pe acest. porque nadie busca Pentru că nimeni nu caută lo que no ha experimentado. ceea ce nu a experimentat. Como por ejemplo el templo de Delfos en Grecia De exemplu, templul din Delphi o el Acrópolis en Atenas. sau acopolurile din Atena. Es el resto de una exquisita civilización, ¿no? Sunt resturile unei civilizații extraordinare Gracias a ese templo, și datorită acelui templu, entonces nosotros sabemos noi știm de que allí se desarrolló una poderosa civilización că acolo s-a dezvoltat o civilizație puternică, de grandes maestros, filósofos, etc. și filosofi, etc. Entonces, el único vestigio de ese pasado de luz, pasado glorioso, Și unicul vestigiu al acelui trecut glorios son esos templos sunt aceste que están totalmente incompletos, vacíos care sunt incomplete, sunt goale o semidestruidos. sau semidistruse. La imaginación no es suficiente para poder Iar imaginația nu este saber pentru a putea ști cuáles fueron las verdaderas formas de esos templos y su uso. care au fost adevăratele forme acestor temple și pentru ce au fost de folos. Lo mismo que las pirámides en México, Machu Picchu en Perú, Acest lucru se întâmplă cu piramidele din Mexic sau cu Machu Picchu. son restos arqueológicos. Sunt resturi arheologice, Bueno, espiritualmente hablando, iar la nivel vorbind din vedere spiritual, también nosotros și noi tenemos un resto espiritual avem un rest spiritual muy antiguo foarte vechi que es el que genera și este cel ce generează el instinto espiritual. instinctul spiritual. Hay una sed de plenitud en el ser humano. Există o sete de plenitudine în ființa umană. Entonces, esta sed de plenitud tiene que ser saciada. Și atunci această sete trebuie să fie Satisfecha. satisfăcută. Pero para esto Dar pentru, necesitamos un punto de referencia. dar pentru a putea face acest lucru avem nevoie de un punct de referință, Y este punto es la experiencia transpersonal iar acest punct de referință este experiența transpersonală o la experiencia espiritual, sau experiența spirituală, la experiencia mística. experiența mistică. Entonces, esa sería la segunda etapa del trabajo Și interior. atunci este a doua parte a muncii. Entonces, la primera es reconocernos Și atunci prima este aceea de a ne recunoaște como cada uno de nosotros anhelamos profundamente la felicidad, cum fiecare dintre noi dorim profund fericirea, saber de que no podemos ir en pos de aquello que no conocemos, și să știm că nu putem merge înspre ceva ce nu cunoaștem, comprender de que ya fuimos, să înțelegem că am fost Felices. deja fericiți, que por alguna razón hemos perdido esa conexión con la felicidad că dintr-un motiv sau altul am pierdut legătura cu fericirea y que ahora debemos caminar hacia esa plenitud. și acum trebuie să mergem înspre acea plenitud. Entonces es ahí donde aparece el yoga Și atunci aici apare yoga, o donde aparecen las religiones, sau unde apare religiile, porque ellos también lo saben. pentru că și ele știu. Entonces, dentro del yoga, Și atunci în yoga obviamente existe la psicología o existió la psicología. există sau a existat psihologia Estoy hablando de ese yoga de hace miles de años. și vorbesc că mă refer la yoga de acum mii de ani. O del yoga que enseñó, por ejemplo, Ramakrishna Sau despre yoga pe care l-a învățat Dhamma Krishna o el Swami Shivananda, sau Shivananda, que son de los yogis, son los más importantes, care sunt unul dintre cei mai importanți yogi, y también un hombre que ha tocado mucho el mundo científico y transpersonal, él es hindú, și un om care a atins foarte mult această lume transpersonală, es Jiddu Krishnamurti. este Jiddu Krishnamurti. Murti. Y Jiddu Krishnamurti Și Krishnamurti tuvo experiencias, cumbres, experiencias espirituales muy importantes a avut experiențe spirituale foarte importante, que transformó radicalmente su vida. care a transformat radical viața Y a partir de esas experiencias și din aceste experiențe
él desarrolló una enseñanza de tipo psicológico și a dezvoltat o învățătură de nivel psihologic que en verdad ha seducido a muchos investigadores de la psicología care transpersonal. i-a sedus pe foarte mulți cercetători ai psihologiei transpersonale. Entonces, libros como el Bhagavad Gita Cărți ca Bhagavad Gita o el Srimad Bhagavatam, sau el Srimad Bhagavatam, entonces son, o los Upanishad, sau Upanishadele, son libros sunt cărți que tienen filosofía, care au filosofie, pero fundamentalmente psicología. dar repetele psihologie. Entonces, existe una psicología hindú. Și atunci există o psihologie Existe en la tradición tibetana el Abhidharma, în tradiție tibetană Abhidharma, que es una psicología tibetana. care este o psihologie O budista. tibetană sau budistă, Entre los griegos, obviamente, también. și vine și între greci. Lo que ha quedado de psicología de los griegos son los arquetipos de los dioses y las diosas. Ce a rămas din psihologia grecească sunt arhetipurile zeilor și zeițelor Y lo mismo existe en los arquetipos en las tradiciones mesoamericanas. și tot despre arhetipuri este vorba și în tradițiile mezoamericane. Y estos arquetipos están conectados Iar acestea sunt conectate con procesos de transformación interior. cu procesul de transformare interioară. Bien, entonces el yoga fue Atunci, yoga, una ciencia maravillosa o știință minunată para enseñar acerca del proceso de reintegración pentru a învăța despre procesul de reintegrare o de regreso a la conciencia. sau de reîntoarcere în conștiință. Solo quiero hacer una aclaración. Vreau să fac o scurtă aclarare. Con respecto a la palabra yoga y religare. În legătură cu cuvântul yoga și religie. Realmente el hombre no se desconectó. În realitate, omul nu s-a despărțit, s-a deconectat. Lo que dicen otros maestros Ceea ce spun alți maestri es que la conexión este că această conexiune se debilitó, s-a slăbit que es muy distinto a que la relación se cortó. și este diferit de faptul că legătura s-a rupt, s-a tăiat. Un buen ejemplo Un bun exemplu lo tenemos con los teléfonos. l-avem cu telefoanele. ¿Sí? Nuestros teléfonos tienen en ciertas áreas un 100% de cobertura. Telefoanele noastre au în anumite zone 100% de O sea, está muy conectado a una antena y a una fuente, ¿no? Adică este conectat la o antenă și la o sursă. Pero a veces tiene el 50% de cobertura, Dar uneori are 5% de acoperire o el 10%, sau 10%. o el 1% de cobertura. Inclusive, aunque no tenga cobertura, Și chiar dacă nu are acoperire, el potencial de cobertura está en el teléfono. potențialul de acoperire este în telefon. Entonces, el hombre es igual. Și atunci este la fel și cu No hubo una desconexión, nu a fost o deconectare, solo la señal se debilitó. ci doar că a scăzut semnalul. Y esto lo podemos ver Și asta acest lucru putem en el vedea instinto espiritual que cada ser humano tiene. în instinctul spiritual pe care îl are fiecare ființă umană. ¿Sí? Por eso la intensidad en su manifestación de la virtud, De manifestarea virtuții, del amor, a iubirii, no es igual en todos. nu este la fel în toți. Hay más decencia en unos que en otros. Există mai multă decență în unii decât în alții. Y esto se debe obviamente Și evident că acest lucru se datorează a la calidad y al nivel de conexión calității și nivelului de conexiune de nuestra conciencia conștiinței noastre, con la conciencia conștiinței noastre cu conștiința cósmica. cosmică.